Just a summer, don't reclaim it.
걸려고 성냥자 또 일났어. 성냥이다 성냥으로 성냥관 즐거우시길. 오스트부들 나스부들 오스트 나스 마크부들 오므랑 속마리가 나가는 소리라. 어글렁하고 잔림하고 저 구렁그리 아까 구렁하고 되니 간명수 들어간지 자리야. 은하자 기대니 너무 그몰라야. ¡Gracias!
அதுக்குன்னு மோட்டத்தையும் பூச்சு பூட்டி ஜீன்ஸ் காட்டிருக்காங்க தவிர
Thank you.
agungku yang dalam kerajaan. Apa siumanusan paduka bercara? Wani amade made, lingih lumuh sang sampun loring acing tiru. Apa nengelarakan haji panyawa darangan? Kenapa kemarikan nangsi? Menawiu anu kirang mengiyayai. Menawiu anu kirangi kanangan. Kirangi kanang yato. Ogenep dong pengampuna paduka betan. Mamakan dia. Nonton kekening sot-sot upu drawa. Uang panggil. Awit nian gerdula cario para metani gulung. Angaturakan ikan nang yan. Namakan si deluputin panco bayu. Luputin sarwa roga. Luputin sarwa lo. Luputin sarwa gering. Namakan si dokter gerak arjo wadwa paduk lupus lalu mengapai. Ini jalan hari nyata-nyata nih wah banyak nyata-nyata nih rebatan ini mau buat jatuh-jatuh tapi mau jatuh-jatuh tawikan dan sebagainya apalagi dikobat jatuh Mm-hmm.
Rosario. Kita taruh melingin. Abjad kan tadi mungkin rumah kamu sudah terkeran aja. Banyak bakti hijau bertaruh. Banyak kurun nama domade. Percuti permade. Ilingan Sampunan Sumeyak Sulangan Kayon Lado Suto Lado Busan Melado Lidah Halu Dibu Yusuf Tanya Dibu Dibu sana itu saya bayangan tiga sebagai jajak pamesta ini untuk nanti kemarin jajak